Ɛn kɔn ɛ Gɔɔy. Wala cɛ jɛn ciötdu cali Gɔɔy? Cali Gɔɔy ŋa? Ciöt babadɛ, babadɛ. Cali Gɔɔy Bɔy. Cali Gɔɔy Bɔy. Babadɛ cali Bɔy? Okay. Gɔɔy Bɔy. Mɔ ci det go̱o̱r ɔ bi ji̱n ɔ? Ji̱n a teacher. Bi ji̱n a teacher? Ti mɛ thil ni palɛ. Go̱o̱r ɔ bi ji̱n a teacher? Bi ŋi̱i̱c? Bi ŋi̱i̱c ni thok Nuɛri, kua thok Kɔaini, kua thok Buny, kua kɛn diaal. Bi kɛn diaal. Ɔ, bi ŋi̱i̱c kɛn diaal. Thok Nuɛri. Mi lar kɛ malɛ. Ba lo̱c ji̱n. Ba lo̱c. Malɛ ji̱n a thi̱n. Okay. Ci ji̱n kua dhol mi gɔaa. Mi wee dit bi ji̱n a teacher mi gɔaa. Bi gaat cu ŋi̱eec. Kä thok Kɔaini ŋäc ji̱ jɛ? Bi jɛ? Ɛ ɣöö go̱rɛ bi la̱r gaat ti ri̱c ni ku mɛn ni kamɛra guɔmɛ guic bi kɛ jiök i̱di? Ka ri̱c kä. Di kɛ jiök i̱ ta̱yɛ i̱di? Guic waŋ kamɛra kɛnɛ mɔni bi kɛ jiök i̱di? Bi kɛ jiök i̱di? I̱ cuaŋ gak. Oh. Jiök ni ci bi kɛ jiök cua gak. Kä bi kɛ jiök rɔm a duel gɔr kä dun thin, ha? Cua duel gɔr kä pɛl, ha? Ca guala. Jɛn kua duel mi gɔaa. Guana mal. Jɛn. Guana mal jiɛ kor.